nghrawd i mynd i gael i rwygo. Yn y diwedd, ar un lefel, mae hynny'n wir, ar un lefel mae hynny'n ddigon, ond mae'n rhywbeth fwy pwerus fan hyn, yn does? Wrth i'r arglwydd Iesu mewn ffordd oedd y disgyblion gallu gweld a'i gyffwrdd a'i arogli wrth iddo fe gymryd y bara a cymryd y gwyn a dweud dyma fe a fi'n rhoi e i chi. Mae hwn yn dod yn ni at y gair ola. Y gair ola sydd o fi chi heno yw personol. Personol. Mae celf neu pethau creadigol, maen nhw'n bethau personol. Nawr, fi ddim yn golygu fan hyn y ffaith, mae pobl yn dweud yn dyn o, maen nhw'n edrych ar ryw lun o be mae hwn yn golygu i ti. Nid dyna fi'n sôn. Okay? Falle bod yna le i wneud hynny yn yr amgueddfa neu yn yr oriel. Nid efo'r cymyn. Ac mae Christ yn dweud wrthyn ni beth yw ystyr y pethau hyn. Sim lle, fi'n meddwl bod Iesu'n golygu hyn. Fi'n meddwl bod Iesu'n dweud hyn. Na, mae'n dweud. Fi'n marw drostoch chi. Fi'n rhoi fy mywyd i lawr yn aberth, yn gyfnewid yn eich lle chi. Na, be fi'n golygu wrth personol yw hyn. Pan mae artist yn creu rhywbeth, maen nhw'n rhoi rhywbeth o'i hunan ynddo fe, yndyn nhw. Maen nhw eisiau cyfleu rhywbeth o'i hunan, o'i profiad nhw, o pwy ydyn nhw. A'r gobaith sbo, yn arbennig os chi'n rhoi hyn i rhywun arall, yw bod y person arall yn cymryd hynny ac yn derbyn yr artist. Yn gweld y peth a ddim yn gweud, dim diolch a cerdd yn ymlaen, ond yn ei derbyn nhw. Mae Iesu fan hyn. Mae mor bersonol gyda'i ddisgyblion yn dydy. Yn dweud yn adnod 15, mor dair bym yn deheu am gael bwyta gwledd y pasg hwn gyda chwi cyn i mi ddioddau. Hynny oedd Iesu wedi bita swper y pasg bob blwyddyn. Oedd wedi bita fe gyda'i ddisgyblion o'r blaen. Ond mae'n dweud, mae'r un yma'n wahanol. Ac os dyma'r un ola cyn i fi ddioddau, fi wedi bod yn edrych ymlaen cymaint i fita hyn gyda chi ac i roi'r bara a'r gwyn yma i chi ac i ddangos rhywbeth mwy amdano fi a be fi wedi mynd i'w wneud drostoch chi a fi eisiau roi e i chi a fi eisiau chi cymryd e a bita ac yfed a derbyn e. Yn y cymyn, mewn ffordd gweledol iawn, mae Iesu yn cyflwyno ei hun i ni. Wrth i ni gymryd mewn ffydd, ni yn mwynhau presenoldeb yr arglwydd Iesu Grist. Trwy'r ysbryd glân, trwy waith dirgel yr ysbryd, trwy ein undod ni mewn ffydd ar arglwydd Iesu Grist, wrth i ni fwyta ac wrth i ni yfed, dyn ni ddim just yn bita bara ac yn yfed diod, i ni yn mwynhau ein perthynas ni gyda'r arglwydd Iesu Grist. Yr un a fi farw a sydd nawr yn fyw drosto ni. Mae'n rhywbeth personol tu hwnt fan hyn. Ni'n cymryd ac yn derbyn Crist. Nid yn llythrenol, nid yn y ffordd mae rai canghennau o'r eglwys neu traddodiadau Cristnogol di dysgu bod y bara'r gwyn rhywsut yn troi mewn i yn llythrenol corff a gwaed Crist. Na, ond yn ysbrydol, trwy waith yr ysbryd glân, wrth i ni fwyta ac yfed mewn ffydd, ni'n derbyn Crist. A yr hyn mae e wedi gyflawni trosto ni. Ni'n derbyn bywyd. Ni'n derbyn i faddeuant
'Y ni'n derbyn nerth. 'Y ni'n derbyn cysur. Dyna pam fel eglwys, bod yr cymyn yn cael ei gynnig o amgylch yn agored, 'y ni'n pwysleisio fod y cymyn i Gristnogion. Ni'n dweud yn aml, os nag ych chi'n Gristion heno, newch chydig bach pan fydd y bara'r gwyn yn cael ei ddosbarthu, os ych chi'n cymryd a chi ddim yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, mae'n wast of amser. Dwi ddim yn gwneud dim lles i chi, a gweud y gwir, os unrhyw beth bydd e'n gwneud niwed i chi, achos bod chi'n rhyw fath o caledu'ch hunan yn erbyn yr un sy'n cynnig ei hun i chi. I chi, just bara a gwyn fydd e. Ac os unrhyw beth bydd e'n gwthio chi'n bellach i ffwrdd o ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond, os i ni yn cymryd, yn bwyta ac yn yfed mewn ffydd, yn swper yr arglwydd, 'y ni'n cwrdd â pherson yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Yn mwynhau cymundeb gyda'n gilydd, mae hynny'n wych yn dydy. Mae'n dda cael mynd i arddangosfa, sefyll ochr yn ochr gyda pobl eraill a gwerthfawrogi'r un darn o gelf, ond fan hyn, 'y ni'n cael cymundeb hefyd gyda yr arglwydd. Diolch iddo. Amen. Ni'n mynd i ganu, cyn bod ni'n dod at y cymyn felly, rhif 72 yngrym 2. Iesu Grist. Myfyriaf ar diolch i ti